I whakatakotoria a koe he ture, e te kingi, na ko nga tangata katoa e rongo ana i te tangi o te koronete, o te putorino, o te hapa, o te hakaputa, o te hātere, o te taratimere, o nga mea tangi katoa, kia takoto, kia koropiko ki te whakapākōkō koura. Ā, ki te kāhore tētahi e takoto, ā, koropiko, kia maka ia ki te aumu e mura rawa te ngiha. Tēnei ētahi Hūrai, he hunga i whakaritea e koe hei kaitirotiro mō ngā mea o te kawanatanga o Papurona, ko Ataraka, ko Mehaka, ko Apehereneko, kīhai ēnei tangata i whakaaro ki a koe, E te kingi, kahore ratou e mahi ki ou atua. Kahore i koropiko ki te whakapakoko koura, ka ote nei te whakatu e koe. Katahi e Nepukaneha i runga i tona riri me te werewere ka whakahou, kia mauria mai a Hataraka, a Mehaka, a Pereneko, katahi ka kawea mai a ratou aua tangata ki te aroaro o te kingi. I korero a Nepukaneha i mea ki a ratou, He mea ata whakaaro ranei a Hataraka, e Mehaka, e Epereneko, A kore nei koutou e mahi ki oku Atua. Kore nei e kore piko ki te whakapākōkō koura kua tū nei i ahau, nā ki te hihiko koutou i te wā e rongo ai koutou i te tangi o te korenete o te putorino o te hapa o te hakaputa o te hātere, o te taratimere, o ngā mea tangi katoa, ā, ka takoto, ka koropiko ki te whakapākōkō, e hanga e ahau he pai, tēnā ki te kāhore koutou he koropiko, ka maka koutou i taua ora ki te aumu, e mura rawa tona ngiha, ā, ko wai te Atua i whakaora i a koutou i roto i oku ringa? Whakahoki a Hataraka, Mehaka, a Pereneko, i mea ki te kingi, e Nepukaneha, Kahore e mātou maharahara ki te whakahoki kupu ki a koe mo tenei mea. Ki te penātea e taea anō e tō mātou Atua. Karakiatia ana i a mātou te whakaora i a mātou i roto i te aumu e mura rawa nei te ngiha ina ka whakaorangia anō mātou e ia i tōu ringa, e te Kingi. Otiia ka kore kia mōhio koe, e te Kingi, e kore mātou e mahi ki ō Atua. E kore anō e koropiko ki te whakapākōkō koura kua atu nā i a koe. Ki tonu i reira a Nepukaneha i te riri, rere ke ana te āhua o tona mata ki a Hataraka, ki a Mehaka, ki a Apereneko. Kōrero ana ia, whakahau ana kia whitu ngā whakanekehanga ake o te hana o te aunui te aumu i te muahana. Au, i whakahou anō ia i ngā tangata kaha rawa o tana ope kia herea a Taraka Mihaka Pareneko kia maka ki roto ki te aumu he mura rawa nei te ngiha. Katahi ka herea ngā tangata nei i roto tonu i o rātou tārau, i ō rātou koti, i ō rātou koroka, me ērā atu o ō rātou kākahu, ā, ka maka ki roto ki tāu e mura rawa nei tōna ngiha, nā reira, i te akeake rawa o te whakahau a te kīngi, i te nui rawa hoki o te hana o te ahi mate iho i te mura o te ahi ngā tangata nāna i kawe, Hataraka me Haka Apereneko. Nā, ka taka ngā tangata tokotoru nei a Hataraka, Mehaka, Apera, Neko, he mea here ki waenganui o te oumu e mura rawa nei tōna ngiha. Ko te tino miharotanga o Nepukaneha hohoro tonu tōna whakatika. Kei te kōrero, kei te mea ki ana kaiwhakatakoto whakaaro. He teka ianei tokotoru ngā tangata i maka e tātou he mea here ki waenganui o te ahi? Ka whakahoki rātou ka mea ki te kīngi, He tika anō e te kīngi. Ka whakahoki ia ka mea, Nana, tokowhā ngā tangata e kite ana i ahau kāhore he here. Hāereere ana i waenganui o te ahi kāhore hoki e ahatia, nā, ko te āhua o te tuawhā kei tō te tama a te Atua. Kātahi ka whakatātā a Nepukaneha ki te waha o te aumu he mura rawa nei te ngia kei te kōrero, kei te mea, e Hataraka, e Mehaka, e Apereneko, e ngā pononga a te Atua a te Runga Rawa, puta mai, haere mai hoki, kātahi a Hataraka rātou ko Mehaka, ko Apereneko. Neko, ka puta mai i waenganui a te ahi. Nā, ko te huihuinga o ngā ariki o ngā kawana, o ngā rangatira, o ngā kaiwhakatakoto whakaaro a te kīngi. Ka kite rātou i ēnei tangata, kīhai nei te ahi e whai kaha ki ō rātou tinana. Kīhai anō ngā makawe o rātou māhunga i hunua, kīhai anō rātou kote i puta kē, kīhai anō te ahunga ahi i rere i runga i a rātou. Ka kōrero a Nepukaneha ka mea kia whakapāngia e te Atua o Hataraka. O Mehaka, o Apere Neko, nana nei i unga mai tana anahera. A whakaorangia ana e ia ana pononga i whakawhirinaki nei ki a ia, i whakaputa kē nei i te kupu a te kingi. A tukua ana e ratou o ratou tinana, he mea kei mahi rātou kei koropiko ki tētahi atu atua, engari, ki tō rātou Atua anake. Nā, ko taku ture tēnei i whakatakoto nei, nā, ko ngā tangata, ko te iwi, ko te reo, he kupu kino nei tāna mō te Atua o Hataraka, e Mehaka, o Apereneko. Ka haea i a rātou, ā, ka meinga ō rātou whare hei pūranga paru, nō te mea kāore atu e Atua he rite tana whakaora ki tā tēnei. Kātahi ka whakanekehia ake anō a Hataraka, a Mehaka, a Apereneko e te kīngi i te kawenatanga o Papurona. Nā Nepukaneha, nā te kīngi ki ngā tangata katoa, ki ngā iwi, ki ngā reo, e noho ana i te whenua katoa, kia whakanuia tō koutou rangimārie. I mea ahau e pai ana kia whakakitea ngā tohu me ngā mea whakamīharo i mahia nei e te Atua e te Runga Rawa ki ahau. Anō te nui o ana tohu, anō te nui o ana mea Whakamiharo, ko tona kingitanga he kingitanga mau tonu, ko tona kawana, ko tona kawanatanga kei tera whakatupuranga, kei tera whakatupuranga i te ata noho ahau a Nepukaneha i roto i toku whare. Koa tonu i roto i toku whare kingi. Ka kite ahau i tetahi moe, i wehe ai ahau, raruraru ana ahau i nga whakaaro I runga i toku moenga, i nga mea ano hoki i kitea ai toku mahunga. Na reire i pu ake ai taku ture kia kawea mai nga tangata whakaaro nui katoa o Papurona ki toku aroaro kia whakakitea ai e ratou te tikanga o te moe ki ahau. Na ko te haerenga mai o nga tohunga Maori a nga kaititiro whetu o nga Karari, a ratou ko nga tohunga tuahu. Kōrerotia ana e ahau te moe ki tō rātou aroaro, heoi kīhai i whakaaturia mai e rātou tōna tikanga ki ahau. Nā wai, ā, kua tae mai ki tōku aroaro a Rāniera, ko tōna ingoa nei, ā, ko Peretehatara. Ko te ingoa o tōku Atua, he tangata kei a ia nei te wairua o ngā atua tāpu. Ia kōrerotia ana e ahau te moe ki tōna aroaro i mea ai ahau, E Pere Te Hātara, e te rangatira o ngā tohunga Māori, e mōhio ana hoki ahau kei a koe te wairua o ngā atua tāpu, e kore koe e hē ki tētahi mea ngare, whakatūria mai ki ahau ngā mea i puta mai Te moemoeā i kite ai ahau me te tikanga o aua mea. Ko ngā mea ēnei i kitea e tōku māhunga i runga i tōku moenga. Titiro rawa atu ahau nā ko tētahi rākau i waenganui o te whenua, nui atu tōna tiketike. Kua tupu taua rākau, kua kaha, roa tonu, tutuki tonu ki te rangi. He mea hoki i kitea mai i ngā pito o te whenua katoa. Ataahua tonu ngā rau, he maha ngā hua i runga i a ia he kai mā te katoa. I whai taumarumaru ngā iho ngā kīrehe o te parai i raro i a ia i noho anō ngā manu o te rangi i runga i ōna manga, i reira hoki ngā kikokiko katoa e kai ana. I kite ahau i roto i ngā mea i kitea e toku māhunga i runga i toku moenga, nā he tūtei, he mea tāpu, e heke iho ana i te rangi. Nui atu tana karanga i mea ia tuaina te rākau, poutouto ōna manga whakahoroa ōna rau tītarea ōna hua kia haere atu ngā kararehe i raro i a ia me ngā manu i ōna manga. Me waiho ano ia te take o ona pakiaka i te whenua here rawa, ki te rino ki te parahi i roto i te taru au o te parae, kia māku ano i te tomairangi o te rangi, na, ko te wahi mona kai to nga kararehe, kai to tarutaru o te whenua, kia puta kē tona ngākau tangata, kia hoatu he ngākau kararehe ki a ia kia whitu hoki ona wa e taka. Ko tēnei mea he mea whakatakoto nā ngā tūtei, he mea kī mai anō nā te kupu a ngā mea tāpū kia mōhio ai te hunga ora kei te kawana te runga rawa, ki te kīngitanga o ngā tangata, āe, hoatu ana ia ki tana e pai ai, E meinga ana hoki e ia ngā ware rawa o ngā tangata hei rangatira mō reira. Ko tēnei moe, he mea kite nāku, nā Kīngi Nepukaneha, nā Mou, e Peretehatara, e whakaatu mai tōna tikanga, kāore nei hoki i taea e ngā tangata whakaaro nui katoa o tōku kīngitanga Te whakaatu te tikanga ki ahau e taea ia i koe kei roto ona hoki e a koe te wairua o nga atua tāpu. Katahi a Raniera, ko tona ingoa nei ko Peretehātara, ka ketekete, he wa poto ano, a raruraru ana ia i ona whakaaro. Ka whakahoki te kingi, ka mea, Kei raruraru koe, e Peretehātara, i te moe, i tōna tikanga rānei. Ka whakahoki a Peretehātara, ka mea e toku ariki, Waiho tēnei moe mō te hunga e kino ana ki a koe me tōna tikanga anō mō au huarere, ko te rākau i kite nā koe, ko tērā i tupu rā, kua kaha, ko tōna tiketike nei i tutuki atu ki te rangi, āe kitea hoki e te whenua katoa. Ko ona rau, rau, he ātaahua, he mea ona hua, a he kai, i runga me te katoa i noho nga kararehe o te parae i raro i a ia he nohoanga hoki a runga i ona manga ano nga manu o te rangi. Ko koe, e te kingi, kua tupu na, kua kaha na, kua tupu na hoki tou nui. Kua tutuki atu ki te rangi me tou kingitanga ki te pito o te whenua. Nā, i kite nā te kingi i te tūtei, i te mea tāpu hoki e hoki iho ana i te rangi e mea ana, Tuaina, aua, ana, ana, tuaina te rākau, whakangaromia me waiho ana te take o ōna pakiaka ki te whenua here rawa ki te rino, ki te parahi, i te taru hou o te parae. Ki a māku anō i te tomairangi o te rangi ā ko te wahi mona He tō ngā kararehe o te parae kia taka rā anō ōna wā e whitu. Ko te tikanga tēnei e te Kīngi, ko te ture, ture anō tēnei a te runga rawa ka tae iho nei ki rongo ki toku ariki ki te Kīngi. Arā, kia āia atu koe i roto i ngā tangata ki ngā kararehe o te pārae, he nohoanga mau kia meinga anō koe kia kai tarutaru, Kia pērā, meinga kou kia māku anō i te tōmairangi o te rangi, ā, e 7 ngā wā au ka taka, kia mōhio rānō koe kei te kawana te runga rawa ki te kīngitanga o ngā tangata, nā, hoatu ana e ia ki tāna e pai ai. Nā, ko te kīanga mai rā kia waiho te take o ngā pakiaka o te rākau. Ka pūmau ki a koe tau kingitanga ina mōhio koe ko ngā rangi e kawana. Mō reira, kia manakohia mai tōku whakaaro e koe, e te kingi, kia whakatia atu anō au hara e te tika, kia whakatia anō au kino e te mahi tohu ki ngā rawakore, ā, tērā pea e roa tau ata noho. I pā katoa mai tēnei ki a Kīngi Nepukaneha. I te mutunga o ngā marama 12 e hāereere ana ia i te whare kīngi o Papurona. Ka kōrero te kīngi, ka mea, He teka ianei ko Papurona nui tēnei i anga nei ahau he whare mō te kīngitanga, he nui nō tōku kaha, he whakahōnore anō mō tōku korōria? I te kupu anō e te māngai o te e o te kingi ka pā e reo nō te rangi e Kingi Nepukaneha he kupu tēnei ki a koe. Ka riro tō kingitanga, ka āia atu ana koe i roto i ngā tangata, ā, ko te kāinga mō tēnei, mō kai a ngā kararehe o te parai. Ka meinga koe kia kai tarutaru, kia pērā me ngā kou, ā, e 7 ngā wā au ka taka, kia mōhio rā anō koe kai te kawana te runga rawa Ki te kingitanga o ngā tangata ai hoatu ana e ia ki tana e pai ai. E taua haora ano ka rite taua mea ki a Nepukaneha na ki ka aia atu ia i roto i nga tangata, a kai tarutaru ana ia pera ana me nga kou i maku ano tona tinana i te tomairangi o te rangi, tupu noa iho ona huruhuru kai nga huruhuru e kara te rite. Ona matikuku rite tonu ki o te manu. Na, i te mutunga o nga ra, ka anga ake nga kanohi oku o Nepukaneha ki te rangi a oku mai ana toku ngakau mahara ki ahau. Whakapaingia ana e ahau te runga rawa, whakamoemitia atu ana ahau, whakahonore ana ia, e ora tonu ana hoki ia, he rangatiratanga mau tonu tona rangatiratanga ko tona kingitanga ano kei tera Whakatupuranga kei tērā whakatupuranga. Ki tā te whakaaro he kāhore noa iho ngā tangata katoa o te whenua, ā, e mahia ana e ia tana e pai ai i roto i te ope o te rangi i waenga anō o ngā tangata o te whenua. E kore anō tōna ringa e taea te pupuri e tētahi. Kāhore hoki e kī ana ki a ia, E aha ana koe? I taua wā anō ka hoki mai ōku mahara ki ahau i hoki mai ana, Ano toku honore me toku aua rangatira ki ahau, i whakakororia mo toku kingitanga i rapua mai ano e aku kai whakatakoto whakaaro, e aku ariki, na ka u ahau ki toku kingitanga, a nui atu te kororia i whakanekehia ake moku. Na tenei, anei pukanaha te whakamoemiti, te whakanui, te whakahonore nei i te Kingi o te rangi. He pono hoki ana mahi katoa ko ona ara he whakarite whakawā. Ko te hunga anō e haere ana i runga i te whakapehapeha, ka taea e ia te whakaiti. I tukua he hākari nui e Kīngi Perehātarāma ētahi o ana ariki 1000, ā, inu waina ana ia i te aroaro o te mano. I te mea e inu waina ana a Perehātara, ka whakahau ia kia kawea mai ngā oko, ngā mea koura, ngā mea hiriwa i tangohia tōna pāpā e Nepukanaha i roto i te temepara i Hiruharama, he mea inu mā te kīngi, mā ana rangatira, me ana wāhine, mā ana wāhine hoahoa. Kātahi ka kawea mai e rātou ngā oko koura i tangohia i roto i te temepara o te whare o te Atua i Hiruharama, ā, inu ana ki aua mea te kīngi ana ariki, ana wāhine, me ana wāhine hoahoa. Inu waina ana rātou, whakamoemiti ana ki ngā atua, ki ngā mea koura, hiriwa, parahi, rino, rākau, kōhatu. I taua haora ka puta mai ngā mahau o tētahi ringa tangata kei te tuhituhi ki te ritenga ake o te turanga rama ki te paninga i te taha o te whare o te kingi. A ka kite te kingi i te wahi o te ringa nana te tuhituhi. Katahi ka puta kē te mata o te kingi raruraru ana ia i ona whakaaro a tangoro iho nga hononga o tona hope. Kei te ake mai ano ona ture ki a raua. Na nui atu te karanga a te kingi kia kawea mai nga kaititiro whetū, Ngā karari, ngā tohunga tuahu, ā, i kōrero te kīngi i mea ki ngā tangata whakaaro nui o Papurona, Ko te tangata e kōrerotia ai tēnei tuhituhi, ā, ka whakaaturia mai e ia tōna tikanga ki a au, e ngangana te kākahu mōna, e mekameka koura anō mō tōna kaki. Ā, ko ia anō hei rangatira tuatoru i te kīngitanga. Katahi ka haere mai ngā tangata whakaaro nui katoa a te kīngi. Heoi, kīhai i āhei te kōrero i te tuhituhi, kīhai anō i whakaatu i tōna tikanga ki te kīngi. Kātahi ka nui atu te raruraru o Kīngi Perehatara, ka puta kē tōna mata tāhurihuri ana ana ariki. Nā, ka haere te kuini ki te whare kākare. Nā, ka kupu hoki a te kīngi rātou ko ana ariki, nā, ka kōrero te kuini, ka mea, E te kīngi, kia ora tonu koe. Kei raruraru koe i ōu whakaaro, kei puta kē e te mata, he tangata tēnei, kei tōu kīngitanga, kei a ia ana i te wairua o ngā atua tāpu, i ngā rā hoki o tōu pāpā, i kitea te marea. Mārama te mōhio me ngā whakaaro nui i roto i a ia, he mea rite tonu ki ngā whakaaro nui o ngā atua. Ā, meinga ana ia e tō pāpā, e Kīngi Nepukanehea, āe rā, e tō pāpā, e te kīngi, e rangatira mō ngā tokenga Māori rātou ko ngā kaititiro whetū, ko ngā karari, ko ngā tohunga tuahu. Nā pai atu te wairua e kitea i roto i taua Raniera i hoaina nei e te kingi ko Peretehatara, te matau, te mohio, te whakatū moe, te whakakite i ngā kupu pakeke, tareka ana ia i a ngā mea e mau ana, nā kia karangatia e Raniera maha e whakakitea te tikanga, katahi ka kawea mai a Raniera ki te aroaro o te kingi. Korero te kingi ka mea ki a Raniera, ko taua Raniera ranei koe. No nga tamariki whakarau o Hura i kawea mai nei e te kingi e toku pāpā i Hura, Kua rongo ahau ki a koe, kei roto i a koe te wairua o ngā atua, ā, e kite ana te mārama i roto i a koe, te mātauranga me te mōhio pai rawa, nā kua kawea mai nei ngā tangata whakaaro nui, ngā kaititiro whetū, ki toku aroaro kia kōrerotia ai e rātou tēnei tuhituhi, kia whakatūria ai tōna tikanga ki ahau. Heoi kīhai i taea e rātou te whakaatu te tikanga o taua mea. Kua rongo ia ahau ki a koe, ka taea e koe te whakatū tikanga, ka tareka i a koe ngā mea e mau ana. Nā, ki te taea e koe te tuhituhi, te kōrero, ā, ka whakatūria tōna tikanga ki ahau, he ngangana te kākahu mau, he mekameka kau rā nō tēnei motokā ki, ko koe hoki hei rangatira tuatoru i te kingitanga. Katahi ka whakahoki a Ranire, ka mea, Ki te aroaro o te kingi, mau hākare o atu au utu ki tētahi atu me kōrero ia i ahau te tuhituhi ki te kingi me whakaatu ki te tikanga ki a ia. E te kingi i homai e te Atua, e ronga rawa te kingitanga ki to pāpā, ki a Nepukaneha me te nui me te kororia me te honore. Ā, nā taua nui i homai rā e ia ki a ia e were ai ngā tangata katoa, ngā iwi, ngā reo, i wehe ai i tōna aroaro ko ana i pai ai Whakamatea ana e ia ko ana i pai ai, whakaorangia ana e ia ko ana i pai ai, whakatūria ana e ia ko ana i pai ai, whakatitia iho e ia. Otiia, ka whakakake tona ngākau, ka pakeke tona hinengaro i runga i te whakapehapeha, nā, kua whakataka ia i runga i tona torona kingi, Whakakāhoretia iho tōna karoria, ā, āe atu ana ia i roto i ngā tama a te tangata. I meinga anō tōna ngākau kia rite ki ō ngā kararehe, i ngā kai he mohoao anō hoki tōna nohoanga, he mea whāngai. Ia ki te tarutaru anō he kou, i māku anō tōna tinana i te tomairangi o te rangi, ā mōhio noa ia kei te kawana te Atua, te ronga rawa ki te kingitanga tangata e whakaritea ana hoki e ia mā tana e pai ai. Nā ko koe ko tana tama, Pere Hātara, kīhai i whaka. Kaititia e koe tō ngākau me te mōhio anō koe ki tēnei katoa, e ai Whakakake ana koe ki te Ariki o te rangi, kua ote anō ngā oko o tōna whare te kawe mai ki tō aroaro he oko inu waina mau mā ōu ariki, mā ōu wāhine, mā ōu wāhine i te, kua whakamoemiti anō koe ki ngā atua, ki ngā mea hiriwa, kau rā, Pārairi, rino rākau kōhatu e kore nei e kite e rongo e mōhio. Nā, ko te Atua kei tōna ringa nei tōu manawa, nāna nei ōu ara katoa kīhai ia i whakakōrerotia e koe katahi ka unga atu te wahi o te ringa o tōna aroaro, nā, kua oti tēnei mea te tuhituhi, nā, ko te mea tēnei i tuhituhia, Mene, Mene, Tekere, Uparahine, Toke, to, ko te tikanga tēnei o te mea, Mene, kua ote Tōu kingitanga te tātou e te Atua, mū tū pū ia ia te kere, kua ote koe te pouna ki te pouna a kua kite atu koha. Perehe, kua ote to kingitanga te wahi kua hoatu ki nga mere ki nga pahi. Katahi a Perehātara ka whakahou a whaka ka kakuria ana a Raniera ki te mea ngangana. Whakanohi ana e mekameka koura ki tona kaki, Karangarangatia ana ia ko ia te rangatira tuatoru o te kingitanga. I taua po ano ka patua a Perehatara kingi o nga Karare, a riro ana te kingitanga i a Ta Riuha Mere, ko ana tau kei te 62. I pai a Ta Riuha kia whakaritea ētahi ariki 120 mō te kīngitanga, he kawana mō te kīngitanga katoa, e toru hoki ngā rangatira nui mō ēnei, ā, ko Raniera tētahi o rātou. Mā ngā ariki rā ngā kōrero e homai ki ēnei kei ngā mea a te kīngi. Katahi ka whakanuia tēnei Raniera ki runga ake i ngā rangatira nui, i ngā ariki, nō te mea he pai rawa te wairua i roto i a ia, ā, i whakaaro te kīngi kia meinga ia hei rangatira mō te kīngitanga katoa. Katahi ngā rangatira nunui rātou ko ngā ariki ka rapu tāke mō Raniera i roto i ngā mea o te kīngitanga, heoi kīhai i kitea tētahi tāke, tētahi hē, He mahi pono hoki tana kahore ona kino ona he. Katahi ka mea aua tangata e kore e kitea e tatou he take mo tenei Raniera, ki te kahore e kitea he mea mona i roto i te ture a tona Atua. Katahi enei rangatira nunui e ratou ko nga ariki ka huihui ki te kingi. Ko ta ratou korero tenei ki a ia he kingi ta Riha Kia ora tonu koe, kua kōrerorero ngā rangatira nunui katoa o te Kīngitanga, ngā kāwana, ngā ariki, ngā kaiwhakatakoto whakaaro, ngā rangatira, kia whakatakotoria he tikanga kīngi, kia whakapūmautia he ture kaha, arā, ki te inoia he mea e tētahi ki tētahi atua, tangata rānei, ā, kia 30 rā anō ngā rā e mea ehara i te inoi ki a koe, e te kīngi, me maka ia i ki te ana o ngā raiona. Nā mau i whakapūmau te ture te Kīngi i whai tohungia hoki te mea i tuhituhia kei puta kē, kia rite ai ki te ture a ngā mere a ngā pahi e kore nei e puta kē. Mō reira, whai tohungia ana e Kīngi Tariua te mea i tuhituhia me te ture Nā, ka mōhio a Raniera ka oti taua mea i tuhituhia te whaitohu, haere ana ia ki tōna whare, nā kōna matapihi, tuwhera tonu ai i roto i tōna rūma ki te ritenga atu o Hiruharama, e toru ngā tukunga o ōna ture i te rā. Inoi ana ia whakawhetai ana ki te aroaro o tōna Atua, pērā ana me tana i mua, kātahi ka huihui aua tangata ka kite i a Raniera e karakia ana e inoi ana ki te aroaro o tona Atua. Katahi ratou ka whakatātā ka korero i te ture a te kingi ki te aroaro o te kingi. Kīhai ianei i whai tohungia e koe e Ture, nā ko ngā tangata katoa e inoi ana ki tētahi atua tangata rānei i ēnei rangi e 30, he mea ehara i te inoi ki a koe e te kingi, ka maka ki te ana raiona, Ka whakahoki te kingi ka mea, He pono taua mea na, i rite ana ki te ture a nga mere, a nga pahi, e kore nei e puta ke. Katahi ratou ka whakahoki, ka mea ki te aroaro o te kingi, ko te Raniera ra, ko tera o nga tama o nga whakarau o Hura, kahore ona mahara ki a koe, e te kingi, ki te ture ano e whai tohungia e koe, heoi e toru ana inoinga i te ra. Ano te rongonga o te kingi ki ene kupu, katahi ka nui tona kino, a ka anga tona ngakau ki a Raniera, kia whakaorangia ia. Whai ana ia ki te whakaora i a ia a to noa te ra. Katahi ka huihui nga tangata nei ki te kingi, a ka mea ki te kingi, Kia mohio koe, e te kingi, ko te ture tenei a nga mere, A nga pahi kia kaua e whakaputaia ketea tetahi ture tikanga ranei kua oti te whakapumau e te kingi, katahi te kingi ka whakahou. A kawea mai ana mai a Raniera Makana ki te ana raiona i korero ano te kingi i mea ki a Raniera, U koutou Atua e mahi tonu na koe ki a ia, mana koe e whakaora. Nā, ka maua mai he kōhatu, ka whakatakotoria ki te kuaha o te ana, hiritia iho e te kīngi ki tāna ake hiri, ki te hiri anō a ana ariki. Kei puta kē tētahi tikanga mō Raniera, katahi te kīngi ka haere ki tōna whare, Apo noa taua pō kīhai i kai, kīhai anō ngā mea whakatangi i kawea mai ki tōna aroaro atu rere atu ana tōna moe i a ia. Kātahi te Kīngi ka maranga i te āta tū tonu a hohoro tonu te haere ki te ana raiona, ā, nō tōna tatanga atu ki te ana, ki a Raniera, ka karanga ia, he reo, tangi te reo. I kōrero Te Kingi i mea ki a Raniera, E Raniera, e te pononga a te Atua ora, he kaha ranei to Atua e mahi tonu na koe ki a ia ki te whakaora i a koe kei mate i nga raiona? Na ka mea a Raniera ki te kingi, E te kingi, kia ora tonu koe. Kua tukua mai e toku Atua tana anahera atu, tākina ana e ia nga mangai o nga raiona, a kihai ratou i pa ki ahau no te mea kua kitea toku kore hara i tona aroaro. Kāhore anō āku mahi he i tōu aroaro e te kīngi. Nā nui atu te koa o te kīngi ā whakahaua ana ia kia tangohia ake a Raniere i roto i te ana. Nā, kua tangohia ake a Raniere i roto i te ana, kīhai rawa anō i kitea tētahi ahatanga ki a ia nō te mea i whakapono ia ki tōna Atua. Nā, ka whakahou te kīngi, Ā, ka mau aua tangata i whakapai rā ki a Raniera, ka maka ki te ana raiona rātou ā rātou tamariki, ā rātou wāhine, riro pū rātou i ngā raiona, ā, wawahia ana e rātou ō rātou wheua katoa, i te mea kīanō e tatū noa ki raro o te ana. Katahi a Kingi Tariuha ka tuhituhi ki ngā tangata katoa, ki ngā iwi, ki ngā reo, e noho ana i te whenua katoa, Kia whakanuia te rangimārie ki a koutou. Tēnei ahau te whakatakoto tikanga nei, nā i whaka. I ngā kawanatanga katoa o toku kingitanga, kia wiri ngā tangata, kia wehi ki te aroaro o te Atua o Raniera. Ā, koia hoki te Atua ora pūmau tonu a ake ake, e kore tōna kingitanga e ngaro, tōna kawanatanga hoki ā te mutunga rā anō. Mana e whakaora, mana e māwhiti ai, e mahia ana hoki e ia he tohu, he mea whakamiharo i te rangi. I te whenua nana hoki a Raniere i ora ai i te kaha o nga raiona, na ka kake tenei Raniera i te kingitanga o Tariuha, i te kingitanga ano hoki o Hairuhapahi.